Dokter, saya pernah baca dokter bahwa salah satu gejala PPOK ini adalah batuk, dok. Nah, batuk yang seperti apa ini dokter yang disebutkan menjadi ciri-ciri seseorang terkena PPOK, dokter? Iya. Kalau asma itu jarang yang ada batuk dia. Tapi PPOK memang batuk yang menyebabnya. Kenapa? Karena obstruksi dia tadi itu, sehingga dia gampang untuk bahasanya mengumpulkan dahak. Kita normal memang ada dahak. Sehingga karena kita dia dapat mengumpul dahak, kan terganggu tadi. PPOK terganggu anunya, sehingga dia numpuk. Batuk, dia berusaha mengeluarkan dahaknya itu. Gak bisa-bisa. Kenapa? Dia memproduksi dahak terus di dalam paru kita itu. Sehingga batuknya produktif. Nah, itu ciri khas dari PPOK bahwa batuknya jarang yang bisa teratasi dengan cepat. Lama dan produktif. Artinya apa produktif? Berdahak. Nah, kalau asma jarang yang batuk. Biasanya ada pencetusnya tadi, kayak emosi, kayak makanan, nggak ada batuk. Tapi cuma batuknya malah kering. Tapi kalau misalnya di PPOK itu memang produktif. Karena kerusakan parunya yang membedakan dia. Sehingga PPOK lebih dominan di batuk. Karena batuk baru jadi muncul sesek. Nah, kalau asma nggak ada batuk, jarang yang batuk, tapi ya tentu tadi bisa makanan, bisa emosi, bisa lingkungan yang tidak membuat dia nyaman. Seperti itu. Baik dokter, jadi kalau udah batuk terus gitu ya dok, kemudian batuknya ada berdahak, nih perlu dicurigai ya dok. Wah, apakah saya terkena PPOK seperti itu ya dok ya? Jadi harus melakukan pemeriksaan ya dok. Sebaiknya iya. Jadi saya luruskan lagi bahwa batuk produktif memang benar untuk PPOK, tapi ada satu penyakit kita di paru yang menyatakan bahwa batuk-batuk lebih dari 2 minggu tidak sehat-sehat, kita ragukan juga dengan infeksi paru. Nah, PPOK sama. PPOK dia mencetuskan karena dia juga ada infeksi paru. Sehingga sebelum kita menyatakan PPOK, infeksinya kita atasi dulu. Tapi kalau sudah teratasi, batuknya yang tidak pernah hilang-hilang, itu dia. Baru kita bisa menyatakan bahwa kemungkinan besar ada PPOK. Di mana kita tahunya PPOK? Ada pemeriksaan lebih lanjut. Baik dokter.